si affottirono oh no se riesco a starti dietro belli sciolti altro che ti sto dietro vado umbe se hai bisogno fischia f*** ho bisogno io oh no oh vabbè si può sentire qui eh ma sai che è tutto gradone l'avevo fatto benissimo per andare bene lì ah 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 Grazie a tutti io prendo il crociore e prendo questo in mezzo adesso inizio un po di spintaggio un cross-countryista come te non la fa in sella questa 45 per cento di salita e dipendenza oh no meglio va che vado giù a valle meglio ciao ciao vado un be se bisogno fischia che bella tosta è carina stagione bella tosta e questo come si chiamava tu chiudi vai tiro giù la serranda io finito diciamo che poi anche a fine giornata finire dentro stiroge non è bello l'abbiamo finito sta affuttando non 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 non